Burung ini punya mata raksasa dan mulut yang sangat lebar. Tapi bentuknya kalau diam mirip banget sama batang kayu mati. Kok bisa? Tapi kalau kalian tidak ingin didatangi monster ini, maka kalian harus pencet like dan subscribe bersamaan. Dan komen, "Cihuy!" Namanya Potu Bird. Saat siang, dia mematung dan memejamkan mata sampai benar-benar nggak kelihatan kayak burung. Tapi kalau malam, matanya bakal menyala kuning besar dan suaranya mirip orang lagi ketawa horor.